Hodie velim loqui de re mira, ut ultima in pellicula. Et volo loqui de applicatione, de qua multi iam locuntur. Et ego velim oculis eh, sobris videre, quia non sum fautor eh, rei eh, inexplicatae, sed aliquantum, eh, etiam per eh, rem humana possumus intellegere quid nam fiat. Est applicatio telefonica quae vocatur randonautica. Eh, random, id est eh, fortuita eh, vagatio. Est ne fortuitum rectum, fortuitus, fortasse. Haec eh, applicatio generat ex nihilo locum in carta geografica apud te et ende tedukit illuc et non unli hom homines in venerunt aliquid mirum in illo loco eh, saxum forma absurda eh, exempli gratia pecunia in ventast eh, arbores forma haud comuni talia uh, si ultis potestis conari ego nunquam conatus sum fortas aliquando conabor et sunt etiam tutubatores qui faciunt pelliculas in illis uh, locis uh, ad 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 quae venerunt illo instrumento usi quod ego suspicor et haecest mea explicatio eh, antropologica est eh, fieri in nostro cerebro quod dicitur bias biaxium fit eh, quod si tu expectas in venire aliquid mirum et is ad locum consilio hm, iam confirmato nos velle tu te vel in venire a liquid mirum a liquid mirum in venietur qui ait operatur cerebrum nostrum eh, est tanquam eh, hodie emo mihi eh, ferrari raidam et cras om videbo Ferra ferrari raidas ubique videbo in eh, televisione videbo in eh, diurnaris Quae ita agit cerebrum, mm? eh, si expectat videre, si attentionem parat, in quodam re dende inveniet confirmationes, eh, etiam ex rebus parvis, quae sane memorant.